Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik anak-anak, bagaimana kabar kalian hari ini? Pastinya sehat semua ya. Baiklah, hari ini kita akan melakukan pembelajaran online dikarenakan adanya wabah COVID-19, sehingga kita diwajibkan atau diharuskan belajar dari rumah masing-masing. Kita tidak bisa ke sekolah, tidak bisa bertemu teman-temannya untuk menghindari pencegahan dan penularan COVID-19. Jadi, anak-anak di rumah tetap jaga kesehatan dan kebersihan, tetap jaga jarak, rajin mencuci tangan, dan jangan lupa memakai masker. Ya, baiklah. Hari ini Bu Guru akan menjelaskan tentang organ gerak hewan dan manusia. Silahkan dibuka buku paketnya di halaman 1, di halaman pertama, ya, tentang alat gerak hewan dan manusia. Seperti yang kita ketahui, bergerak merupakan salah satu ciri dari makhluk hidup. Jadi, kita dikatakan makhluk hidup, salah satu cirinya adalah bergerak. Apa sih bergerak itu? Bergerak adalah berpindah tempat atau berpindah posisi, baik sebagian anggota tubuh kita ataupun seluruh bagian tubuh kita. Misalnya, tangan kita gerakkan ke atas dan ke bawah, ini namanya juga bergerak. Bu Guru berdiri di sini, kemudian bergeser, ini juga disebut dengan bergerak. Nah, dalam bergerak, semua makhluk hidup itu memerlukan alat. Apakah alatnya? Contohnya manusia, alat geraknya apa saja? Yaitu ada tangan dan ada kaki. Itu untuk manusia. Kemudian ada hewan. Kalau hewan alat geraknya apa? Contohnya burung. Burung alat geraknya apa? Iya, betul. Sayap. Burung menggunakan sayap untuk bergerak atau untuk terbang, berpindah dari dahan yang satu hingga ke dahan yang lainnya. Itu burung. Kemudian ada kucing. Kucing bergerak menggunakan? Iya, betul. Menggunakan kaki. Ya. Kemudian alat gerak atau organ gerak manusia dan hewan itu dibagi menjadi dua, yaitu alat gerak aktif dan alat gerak pasif. Alat gerak aktif itu berupa otot dan alat gerak pasif itu berupa tulang. Kenapa otot disebut sebagai alat gerak aktif? Karena otot itu mengandung senyawa kimia yang bisa menggerakkan anggotanya, menggerakkan organ-organnya pada otot, menggerakkan sel-sel yang ada di dalam otot. Nah, tulang disebut alat gerak pasif. Kenapa? Karena tulang tidak akan bisa bergerak. Tulang itu dia hanya bisa diam. Loh Bu, kan ini bisa bergerak. Tulang bisa bergerak karena bekerja sama dengan otot. Karena otot menempel pada tulang, sudah Bu Guru jelaskan tadi, otot mempunyai senyawa kimia yang bisa menggerakkan sel-selnya, sehingga otot dan tulang itu bekerja sama membentuk suatu gerakan. Nah, kerjasama otot dan tulang itu disebut dengan sistem gerak, yaitu kesatuan dari alat gerak aktif dan alat gerak pasif yang berperan dalam pergerakan tubuh. Jadi otot yang melekat pada tulang bekerja sama untuk melakukan gerakan, baik meloncat, memanjat, berlari, terbang. Nah, itu hasil dari kerjasama antara alat gerak aktif dan alat gerak pasif. Nah, kemudian selanjutnya dibuka lagi halaman 5. Maaf, halaman 7 di paketnya. Halaman 7, alat gerak hewan dan fungsinya. Setiap hewan memiliki alat gerak. Alat gerak hewan disesuaikan dengan aktivitas dan tempat hidupnya. Perhatikan tabel. Nah, perhatikan tabel yang ada di dalam bukunya. Yang pertama, nama hewan ikan. Alat geraknya berupa sirip dan ekor yang berfungsi untuk berenang. Nah, kita lihat gambar ikan. Mana sih yang dinamakan sirip?
sirip dan ekor. Nah, ini namanya sirip. Digambar ikan. Mohon maaf gambarnya tidak bagus ya. Anggap saja ini ikan. Ikan ini disebut dengan sirip dada. Jadi ikan itu mempunyai dua sirip. Ada sirip dada dan sirip perut yang digunakan untuk berenang. Jadi dua organ ini yang digunakan untuk berenang, berpindah tempat, bergerak. Kemudian ada gurat sisi. Gurat sisi itu yang ada di antara sisi-sisi ikan. Namanya gurat sisi yang digunakan untuk mengetahui tekanan air. Gurat sisi ikan itu untuk mengetahui tekanan air. Apakah tekanan airnya itu deras? Apakah tekanan airnya itu lambat? Ada beberapa ikan yang bisa hidup di tekanan air yang deras, dan ada beberapa ikan yang hanya bisa hidup dalam tekanan air yang rendah. Contohnya ikan cetul. Tahu ikan cetul? Ikan cetul itu ikan yang kecil-kecil yang ada di selokan. Dia tidak mampu untuk hidup di daerah atau wilayah yang tekanan airnya itu deras. Jadi kalau dia ada tekanan air yang deras, dia pasti minggir dia. Makanya tidak ada ikan cetul yang berada di air yang deras. Nah, kemudian ekor. Ekor ini sebagai apa ya? Sebagai kemudi. Untuk belok ke kanan dan ke kiri, itu yang menggerakkan adalah ekor. Nah, ini adalah fungsi dari alat gerak ikan. Kemudian yang kedua adalah hewan amfibi. Alat geraknya berupa kaki. Kemudian fungsinya untuk berjalan, melompat, dan berenang. Contohnya hewan amfibi itu adalah, siapa yang tahu? Iya, betul. Katak. Kenapa katak mempunyai kaki untuk berenang? Ciri-cirinya bagaimana? Iya, kakinya berselaput seperti bebek, sama seperti bebek. Bebek itu mempunyai kaki yang berselaput yang digunakan untuk bebek. Apakah bebek berenang? Ya, betul. Selain untuk berenang, kaki selaput pada bebek digunakan untuk bergerak di dalam lumpur. Seperti yang kita tahu, bebek itu suka bermain di sawah. Kalian sering melihat bebek, kerumunan bebek berkerumun di sawah. Bagaimana kalau kita manusia ketika berjalan di atas lumpur pasti bagaimana? Lengket, berat, ya kan? Tetapi kalau bebek tidak, mereka dengan santai berjalan. Karena apa? Karena mempunyai kaki yang berselaput. Nah, itu fungsi kaki selaput pada bebek. Kemudian yang ketiga adalah reptilia atau reptil. Alat geraknya berupa kaki pada buaya, kemudian otot perut seperti pada ular, dan kaki dayung pada penyu. Fungsinya untuk berjalan, merayap, memanjat, dan berenang. Kalau buaya kita sudah tahu ya, buaya berjalan. Kemudian yang menggunakan otot perut selain ular, ada cacing, betul. Ada belut, betul. Kemudian tahukah kalian kenapa ular, belut, cacing jalannya itu berkelok-kelok? Kenapa? Ya, tidak punya kaki. Salah. Kenapa? Karena ular, cacing, belut menggunakan otot perutnya itu dengan cara apa? Meregang dan mengendur. Jadi dia harus berkelok-kelok, tubuhnya itu seperti per. Tahu per kalian? Pegas, betul. Nah, jadi badannya itu bisa merenggang, bisa juga mengendur, sehingga dia harus melakukan kelokan-kelokan untuk mendorong tubuhnya bergerak maju ke depan. Ya, betul, seperti itu. Kemudian yang keempat adalah burung. Burung alat geraknya berupa sayap. Ada burung kakak tua, burung kolibri, burung emprit. Burung emprit, burung apa? Burung pipit. Nah, kemudian ada juga burung yang bergerak menggunakan kaki. Contohnya burung unta. Ada juga burung penguin. Penguin bergerak menggunakan kaki. Ya, fungsinya untuk berjalan, berlari, terbang, dan berenang. Dan ada banyak burung yang lainnya. Kemudian yang kelima
adalah hewan mamalia. Apa itu hewan mamalia? Bukan mamalia. Hewan mamalia adalah hewan yang menyusui anaknya. Hewan yang menyusui anaknya disebut dengan hewan mamalia. Alat geraknya yang berupa kaki ada kerbau, ada sapi, kuda, kucing. Semua hewan yang menyusui anaknya itu termasuk hewan mamalia dan bergerak menggunakan kaki. Kemudian ada sirip, yaitu pada hewan paus dan lumba-lumba. Bu, paus dan lumba-lumba kan ikan. Iya, kenapa dia disebut mamalia? Karena paus dan lumba-lumba itu melahirkan anaknya, sehingga dia harus menyusui. Kalau ikan yang bertelur, dia tidak perlu disusui, dia sudah bisa hidup sendiri. Nah, itu fungsinya untuk berjalan, berlari, melompat, dan berenang. Nah, itu adalah materi alat gerak hewan dan fungsinya. Kemudian kita lanjutkan lagi di halaman invertebrata, halaman 24. Alat gerak hewan vertebrata dan invertebrata. Apa sih vertebrata dan invertebrata itu? Vertebrata itu adalah hewan yang memiliki tulang belakang, memiliki tulang yang ada di punggungnya. Itu disebut dengan vertebrata. Kemudian hewan invertebrata adalah hewan yang tidak memiliki tulang belakang. Nah, di situ ada tabelnya, silakan dilihat tabelnya. Hewan vertebrata, ciri-cirinya atau perbedaannya, memiliki tulang belakang. Contohnya hewan yang memiliki tulang belakang siapa? Kucing, anjing, kambing, kerbau, betul, dan lain sebagainya yang memiliki tulang belakang. Kemudian memiliki bagian tubuh yang umum seperti kepala, leher, dan badan. Memiliki alat pencernaan yang memanjang mulai dari mulut sampai alat pembuangan atau anus. Memiliki bentuk tubuh simetri bilateral. Jika tubuh hewan dibelah akan menunjukkan dua sisi simetris yang sama. Simetris bilateral itu kalau dipotong di bagian tulang punggungnya, itu dia akan menjadi dua bagian yang sama. Contohnya pada ayam. Ayam itu kalau kalian beli ayam satu utuh, kemudian dibelah menjadi dua, pasti yang satu sisi kanan mendapat sayap, sisi kiri juga mendapat sayap. Sisi kiri mendapat paha, sisi kanan juga akan mendapat paha. Itu yang disebut dengan simetris bilateral. Kemudian ciri dari hewan invertebrata, yaitu tidak memiliki tulang belakang, memiliki anatomi tubuh yang sederhana. Memiliki anatomi tubuh yang sederhana itu artinya kita hanya bisa melihat kepala dan ekor. Contohnya, hewan invertebrata itu karena dia tidak memiliki tulang belakang. Contohnya apa? Cacing. Cacing kan tidak memiliki tulang, sehingga ketika kita lihat dia hanya terlihat kepala dan ekor. Apakah ada tangannya? Tidak. Apakah ada kakinya? Oh, tidak ada. Mana ada cacing yang punya kaki? Tidak ada. Kemudian memiliki alat pencernaan yang masih sederhana. Jadi kalau dibelah alat pencernaannya cacing itu hanya ada satu saluran usus. Kalau hewan invertebrata tadi saluran pencernaannya lengkap. Ada jantung, ada kerongkongan, kemudian masuk ke lambung, punya usus. Seperti ayam punya usus. Nah, itu pencernaan yang lengkap. Kalau untuk hewan invertebrata hanya ada satu saluran pencernaan. Jadi seperti cacing itu, seperti udang, cacing, udang dia tidak memiliki saluran pencernaan lengkap. Jadi hanya ada satu usus saja, satu saluran pencernaan. Kemudian memiliki bentuk tubuh simetri bilateral atau simetri radial. Bagian tubuh dalam susunan melingkar
di sekitar poros tengah. Jadi bagian tubuhnya itu melingkar-lingkar. Hewan-hewan yang termasuk dalam vertebrata. Nah, ini tadi sudah kelompok ikan, amfibi, reptil, burung, dan mamalia. Kemudian hewan-hewan yang termasuk dalam invertebrata antara lain kelompok cacing, serangga, dan hewan lunak. Hewan lunak itu maksudnya hewan seperti teripang, hewan laut teripang atau teripang. Teripang itu atau timun laut, dia itu termasuk hewan lunak. Kemudian cacing, kemudian ular, kemudian belut. Itu termasuk hewan lunak, hewan yang tidak memiliki tulang belakang. Nah, baiklah, itu adalah rangkuman atau materi dari pelajaran IPA tentang organ gerak hewan dan manusia. Jadi anak-anak silahkan dibaca kembali di bukunya, dipelajari lagi, kemudian untuk mengerjakan soal-soal apabila tidak bisa dibaca lagi. Oke, Bu Guru akhiri. Semoga materi Bu Guru kali ini bermanfaat. Tetap jaga kesehatan, jangan lupa pakai masker dan rajin cuci tangan. Bu Guru akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.